Halfeti ilçesine bağlı Saylakaya mahallesi muhtarıyım. Daha önce yolumuz asfalttı. Birkaç tane çukurlar vardı. Büyükşehir'e müracaat ettik. Sağ olsun arkadaşlar bizimle ilgilendi. Geldi çalışmaya başladılar. Bu yolu 4. Bir tane mezre, 3 tane biz kullanıyoruz. Şikayet oluyordu. Çok çukurlarımız vardı. Önce geldi yama yaptı sağ olsun arkadaşlar. Sonra geldi asfalta başladılar. Teşekkür ederiz. Bizimle ilgilendiler sağ olsunlar.